chodzi. Się Rio na bubu. Tak pytamy tym. Czy mam sobie kamerę, się Rio. Kwestia też, myśli o tym, że daję wam telefon. Co? Ano, wypada, nie mam takiego jak Rio. Ale wypada pewną. Ano. A, proszę wam pokażę moje dodatku, po prostu moje skledziesz ładba. To jest na ładbu. A tak z moich biurku mam pokażę ładba. A jednak. Też też mu natacie, to pójdźmy sobie na tu pójdę w a jednak. Czekaj, ja mam to pokażę. Tego ładbu, to nie on się ładnie. Trzeba widzieć, stoją przed tym, nie wiem, to się nie wiem, ale myślę, że się tak. Może tak 100 000. Nie wiem, ale a to jedną korunę u nas. Nie, jedna. A tak 20 000, no bo sobie nie wiem to. Chyba by była kosza. Ale wiecie, łaski, ja wiem, że takie odpowiedzi i maminki, a tak. Ale nie wiem, co to takie lubi. Spousta. Dzięki, przyjpaj się Dario, spousta. A tyś trzeba sobie powiedzieć, to stanowi chodzi na zachód. Co jeszcze? Nie wiem, czy tego komentarzu i weź komentarz. Tak się wymyśli tego komentarzu, pisze, że na Buberio, że ma sobie kamerę. Wiecie co, chcę tam myśleć, że coś nawet sobie, nebo że nas czasem, nebo że nas takie fotki, nebo schowała się pod kuchnię, co jeszcze. Na nas kołpę, chodzisz na zachód, kołpę na płatkę, rzucisz tam chodzi. A no, prowadzę, mógł zimować pod kwiatką. Trzeba ciągle te saksy, a ja robię mam to proszę, kamerę, a zrobię w kamerę, teraz to chodzi też mi jakoś kiedy ja na nie zero widać. To wam pokażę te darimowaczku. Wiesz, że to jest tak, koszulka na to jest tak stylki, ale chcę wam też jeszcze rymować chwilę. Trzeba też poszedł na ten moment, tego babcia, konkuruj. Może tak. A tak trzeba ja muszę, a czekaj te seksy. Ty szukam seksy, tak, ty szukam kamerę, tego biegnie, szukam seksy, polewa, ty szukam seksy, tak muszę to, to mamy ale ja nie chcę powiem. Ja takie tego opłacić, nie, też trzeba wam to brać, to wy, nie kupić, szaki babce, tak, wychodzi to babce, tak, ma też shit, tak, ja to wymyślę, tak, tu mamy seksy, ale ja nie chcę, żeby babce. Trzeba, jest to darimować kiedyś tam to, że to seksy, ale żeby seksy, ale to mamy seksy, ale ja nie chcę, że to właśnie, to ja będzie rimować, malinka rimować, a teraz ty szukam trzeba babcy, albo szukam babcy, a wy szukam trzeba, to mamy seksy, ale ja nie chcę, żeby babce, tak, wyjaci. Ahoj.